Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа аҙна сығарылышы. 65 йәш тулды Маяҡ ауылына. Байрам саралары үткән ял көндәрендә үтте. Ауылдың тарихын иҫкә алдылар, уңыштар яулаған кешеләрҙе билдәләнеләр. Юбилей сараларҙа беҙҙең ижади төркөмдә булды. Маяҡ ауылының 60 йыллығы үткән ял көндәрендә билдәләнде. Байрамдың рәсми өлөшө башланыр алдынан майҙанда Маяҡ ауылы халҡы йыйыла башланы. Берәүҙәр алдан сәхнә янында урын алыр өсөн, икенселәр күргәҙмәләрҙе ҡарау өсөн, ауылдаштары менән осрашыу һәм ҡотлауҙар менән уртаҡлашыу өсөн өлкән йәштәге кешеләр килә. Сколько лет вы живете в селе Маячный? 61. Поздравляю свои сельчаны с праздником 65-летием. Желаю всего хорошего, здоровья. Главное здоровье, здоровье и улыбка. Байрамға килеүселәрҙә башҡорт тирмәһе ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Милли һаҙаттар менән эске биҙәлеште психоневрология интернаты хеҙмәткәрҙәре әҙерләй. Кумертауский психоневрологический интернат тоже подготовился к 60-летию села Маячного. Вот со своим экспозицией мы сегодня выступили. То есть нам есть что показать и чем порадовать, как бы, 65-летию нашего села. Сараны ойоштороусылар бар йәштәге кешеләр өсөн күңелле булһын өсөн тырышҡан. Иң бәләкәстәр өсөн уйын майҙансыҡтары ойошторолған ине. Сегодня очень веселый день, радостное настроение, очень много развлечений. Поздравляю всех с праздником села. Ауыл тарихы 1954 йылда Күмертау разрезының Маяҡ тауы участкығы асыу менән башлана. Был мәлде сара режиссерҙары ҡыҙыҡлы итеп һүрәтләй. Я от души поздравляю свой поселок с 65-летием. Желаю процветания, всего самого хорошего, здоровья жителям. Я тоже поздравляю тех, кто живет в селе Маячном. То, что хорошо, что дороги начали делать нам. Вот. Как бы потихоньку процветает. Счастья, здоровья всем тоже, кто живет. Ну, всего хорошего. С днем рождения, любимый поселок! Юбилей менән Маяҡ халҡын ҡотлау өсөн хөрмәтле ҡунаҡтар килә. Был иҫәптә хакимиәт башлығы Олег Фролов, Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаттары Сергей Афонин һәм Хәйҙәр Гайсин, ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министры вазифаһын башҡарыусы Юрий Мельников. Радует, что в селе есть активные жители, молодежь, которые душой болеют за родное село. Я верю, что Маячный и дальше будет развиваться, жить крепкой и дружной семьей. Дорогие земляки, я сердечно поздравляю вас с праздником. Желаю вам мирного неба над головой, крепкого здоровья, успехов. И пусть удача сопутствует во всех начинаниях. Күп йылдар намыҫлы эшләгәндәре өсөн ҡала хакимиәтенең рәхмәт хаттары һәм почет грамоталары менән ойошма һәм предприятие хеҙмәткәрҙәре бүләкләнә. Республиканың 100 йыллығы айҡанлы миҙалдар менән балалар йортоноң мөдире Светлана Ерофеева һәм ҡала дауаханаһының онкология бүлеге мөдире Таһирйән Фәттәхов бүләкләнәләр. Сегодня мне еще раз хотелось вас поздравить с этим замечательным юбилеем. Селу Маячный процветания, а вам здоровья и семейного благополучия. С праздником! Концерт программы ауыл халҡын бай номерҙары менән ҡыуандырҙы. Яҡшы кәйефте һауа торошо ла боҙманы. Маяҡ өҫтөндә ҡояш сыҡты. Шахтер стадионының реконструкция эштәре башланды. Был ваҡиғаны ҡала халҡы күптән көтә. Шуға эшкә старт биреүҙә хөрмәтле ҡунаҡтар һәм битараф булмаған кешеләр ҡатнашты. Яңыртыу ғына түгел, ә реконструкция. Тап ошонда эштәр көтөлә Шахтер стадионында тиҙ аранан. Ҡаланың иң оло объекттарының береһе бер нисә йыл авариялы хәлдә була. Һәм үткән шәмбе көнөндә стадионда капиталь ремонтлау эштәре башланды. Төҙөүселәр алдында бурыстар байтаҡ. Был трибуналарҙы киренән ҡороу, янғын системаһын, йылылыҡ, вентиляция һәм яҡтылыҡ ҡоролмаларын алыштырыу. Шулай уҡ яһалма түшәм менән майҙанды ҡаплау ҡаралған. Тиҙ аранан Күмертау халҡын уңайлы шарттарҙа заманса стадионда спорт менән шөғөлләнеү көтөлә. Сегодня стало возможным осуществить полную реконструкцию и модернизацию стадиона силами строительной компании ООО «Капиталстрой». Хочется пожелать строителям успешного выполнения работ в установленные сроки с хорошим качеством для общего блага жителей и гостей нашего города. Күмертау халҡы өсөн Шахтер спорт объекты ғына түгел. Күп йылдар ағымында бында ярыштарҙан тыш күләмле ҡала саралары ойошторола. Бар төҙөлөш кеүек үк реконструкция тәүге таш һалыуҙан башланды. Тантанала ҡаланың үҫешенә үҙ өлөшөн индергән кешеләр ҡатнашты. Сергей Афонин, Борис Беляев һәм Олег Фролов яңыртыла башланған стадиондың тәүге ташында үҙ эҙҙәрен ҡалдырҙылар. Яңы «Шахтер» Күмертауҙың ҙур спорт проекттарының исемлегендә үҙ урынын аласаҡ. Юбилей комплексы, боҙ аренаһы һәм бына стадион. Уны 2020 йылдың октябрь айында сафҡа тапшырыу күҙаллана. Былар барыһы ла ҡалала спортты яңы кимәлгә сығарырға мөмкинлек бирәсәк. Сроки, конечно же, у нас очень короткие. В течение 1,5 лет мы должны завершить этот огромный объем работ по реконструкции и в 2020 году сдать его в эксплуатацию. Уверен, что на следующий год мы также его откроем, этот стадион, и жители города, и спортсмены города получат хороший спортивный объект для того, чтобы заниматься физическим спортом. Из этого объекта, о котором мы сейчас говорим и при котором присутствовали при закладке, город чувствовал себя, я не побоюсь этого слова, ущербным. Это центральное место, где не только люди будут оздоравливаться, но это и для развлекательных мероприятий, где люди могут проводить праздники, где проводить такие мощные мероприятия, как День авиации и так далее. Поэтому я еще раз говорю, его крайне не хватало. И мы не должны подвести руководство республики и должны вовремя сдать, а для этого нужно работать не только подрядчику. В первую очередь, конечно, нужно работать городу и вместе с ним сдать в те сроки, которые, в общем, сегодня говорилось. Хакимиәт башлығы Олег Фролов эш сәфәре менән ҡаланың мәктәпкәсә белем биреү учреждениеларына барҙы. Балалар баҡсаларының мөдирҙәре Олег Юрьевичҡа позитив яҡтарҙы күрһәтеүҙән тыш проблемалары менән дә уртаҡлаштылар. Йәйғор балалар баҡсаһы ҡаланың йәштәше. Тәүге корпус 1953 йылда Куйбышев тимер юлының Күмертау станцияһында асыла. 1983 йылда был бинаға аш бешереү бүлмәһе, музыкаль спортив зал һәм ике төркөм бүлмәләре менән төкәтмә һалына. Бөгөн ҡаланың иң оло балалар баҡсаһы башҡаларға ҡарағанда ла ремонтҡа мохтаж. На сегодняшний момент у нас самая больная тема – это наш забор. Смета готова, экспертиза пройдена, вот ждем выделения финансов. Ну, и на сегодняшний день у нас получилась такая проблема, которая, в общем-то, требует незамедлительного решения. Это прорыв канализации, который, в общем-то, обнаружили буквально вот неделю назад. И на сегодняшний день мы ждем, когда нам дадут добро, чтобы мы начали эту работу. Ну, еще проблема, конечно, у нас это замена пластиковых окон в новом корпусе 1983 года постройки. В прошлом году мы участвовали, сдавали документы в ППМИ, но по каким-то техническим причинам не получилось у нас пройти в эту программу. Вот на этот год попытаемся еще раз документы сдать и будем менять окна, надеюсь. Насар кәртәләрҙән һәм төҙөкләнмәгән территориянан тыш Йәйғорҙа башҡа проблемалар ҙа етерлек. Урыны менән ҡыйыҡтан һыу аға, төркөм бүлмәләрендә стеналар ярыла, тәҙрә рамдары кибә, фундамент емерелә. Йорт йыһаздары ла күптән алыштырыуҙы көтә. Бар проблемалар тураһында эш сәфәре менән балалар баҡсаһына килгән ҡала хакимиәте башлығына һөйләнеләр. Балалар баҡсаһы 96 балаға иҫәпләнгән. Бөгөнгә 4 төркөмгә 74 бала йөрөй. Йәйғор тимер юл вокзалы, авиаторҙар һәм шахтерҙар биҫтәләрендә берҙән-бер балалар баҡсаһы. Бәлки, бында балалар күберәк тә булған булыр ине. Әммә ата-әсәйҙәр заманса һәм уңай шарттары булған башҡа баҡсаларға йөрөтә балаларын. Олег Юрьевич иғтибар менән бар проблемалар тураһында белеште һәм тиҙ аранан учреждение буйынса ҡарар сығарыласаҡ. Ремонт яһарғамы йәки бында яңы мәктәпкәсә белем биреү учреждениеһы төҙөргәме тигән. Это самый проблемный, наверное, детский сад в городе, где поступает много жалоб родителей. Соответственно, мы увидели те проблемы, которые здесь возникают. Ну, начиная, так скажем, от входа, это забор, входная группа полностью в непригодном состоянии, неприглядном состоянии. Ну и само здание садика, оно состоит из двух частей. Значит, первая часть это 53-го года постройки, вторая часть это 83-го года постройки. Сейчас вот обсудили два варианта: либо рассматривать вопрос капитального ремонта самого садика, либо, может быть, приходить к решению тому, что необходимо строить новый детский сад. Потому что потребность в этом районе есть. Это, считайте, улица Вокзальная, Заслонова, микрорайоны поселок Авиатор, Шахтерский. Здесь садика ни одного нет. Поэтому востребованность, я считаю, что есть. И потребность где-то 150-200, я думаю, будет. Необходимо провести анализ такой и, соответственно, принять решение уже в ближайшее время. Хакимиәт башлығы Росинка балалар баҡсаһына ла барҙы. Яңы уҡыу йылына бында төркөмдәрҙә ремонт яһалған. Балалар менән шәхси дәрестәр өсөн бүлмәләр биҙәлгән. Аш бешереү бүлмәһе заманса көнкүреш техникаһы менән йыһазланған. Әммә был мәктәпкәсә белем биреү учреждениеһында ла проблемалар бар. Также в этом году мы утеплили две группы, что, конечно же, Радует родителей и нас. Освежили все стены, но все равно мебель заказали в этом году. Ждем еще поступления новой мебели с Росметалла. Поэтому все делаем для того, чтобы нашим деткам было хорошо, тепло и радостно нашим родителям. Какие-то проблемы вы сегодня, проблемные места показали главе города? Обязательно. Без проблем нельзя. В детском саду хоть и делается, но есть такие места, где хотелось бы обратить внимание. Это окна заменить, это канализация, напольное покрытие. Тиҙ аранан хакимиәт башлығы ҡаланың башҡа балалар баҡсаларына ла барасаҡ. Каникулдар тамам, уҡыусылар яңынан парта артына ултырҙы. Берәүҙәр өсөн был тәү тапҡыр мәктәпкә барыу, икенселәргә аҙаҡҡы уҡыу йылы башланыуы булды. Тәүге ҡыңғырау, ҡупшы гөлләмәләр, аҡ банттар. Күмертау мәктәптәрендә 2 сентябрҙә белем көнөн билдәләнеләр. 1 сентябрь йәкшәмбегә тап килеүе менән бәйле байрам күсерелә. Әммә был сараларҙың тантаналылығында сағылманы. Мөхәммәт Исхужин исемендәге башланғыс мәктәпкә улдарын Нәркәс Хәлилова ла алып килә. Очень волнительно. Я прям переживала, у меня стресс. Но сегодня как-то успокоилась, как-то порадостнее мне. Подготовка к школе, конечно, это было очень волнительно. Но переживаешь, они у меня, во-первых, младшенькие, любименькие. Жалко немножко, прощание с детством все-таки. Но я не жалею, потому что я отдаю в прекрасную школу. Я здесь успела проучиться один только класс, и у меня приятные очень впечатления. Малайҙар тәүге мәктәп сығыштары алдынан тулҡынлана. Линейкаға Артем һәм Арсен шиғыр ятлаған. Каждый год звонок веселый собирает вместе нас. Здравствуй, осень, здравствуй, школа, здравствуй, наш любимый класс. Һауа торошо насар булыуға күрә тантаналы линейка бина эсендә үтте. Быйыл мәктәп 25 йыллығын билдәләй. Был белем биреү учреждениеһын ата-әсәйҙәр балаһы тыуған башҡорт телен өйрәнһен өсөн һайлай. Бынан тыш булдырылған шарттар оҡшай һәм педагогтар. Быйыл спорт залы барыһын да саҡ һыйҙыра үҙ эсендә. Айырыуса көн беренсе кластар өсөн. Улар өсөн барыһы ла яңы, ҡәҙимгенән тыш һәм ҡыҙыҡлы. Был көндө улар көтөп ала. 13-нсе мәктәпкә 50 бала беренсе класҡа килә. Аллаға шөкөр, үткән йыл бик һөҙөмтәле, уңышлы йыл булды. Беҙҙең уҡыусылар үҙҙәрен республика ғына кимәлендә түгел, бөтә Рәсәй кимәлендә һынаттылар һәм, мәҫәлән, Музафаровтар ағалы энеле Арсен менән Рәсүл Сочида үткән эҙләнеү эштәре буйынса беренсе дәрәжәле диплом алып ҡайттылар. Шул тикле ҡыуанабыҙ, бөтә шарттар тыуҙырылған мәктәбебеҙҙә. Балаларға өгөт-нәсихәттәр менән педагогтар һәм саҡырылған хөрмәтле ҡунаҡтар мөрәжәғәт итте. Улар яҡшы уҡыу һәм ҙур ижади уңыштар теләне. Беренсе ҡыңғырауҙан һуң тәүге дәрестәр, класс сәғәттәре үтте. Белем көнөндә 6-нсы мәктәп уҡыусылары белем йортона ашыҡты. Был кадет йүнәлешендә эш алып барған ҡаланың иң эре белем биреү учреждениеһы. Тәүге мәктәп линейкаһына беренселәр байрамса кейемдәрендә, ҡулдарына ҡупшы гөлләмәләр тотоп, ата-әсәйҙәре менән килгән. Очень волнуемся, но надеемся, что все будет хорошо, все получится. Очень рады. Школа очень нравится, поэтому надеемся только на самое лучшее. Первый класс всегда волнительно, но так настроенные позитивно. Юғары органдар тәҡдиме буйынса белем биреү учреждениеһы байрамды спорт залында үткәрә. Шуға линейкала тик тәү тапҡыр мәктәпкә аяҡ баҫҡан беренселәр һәм сығарылыш класс уҡыусылары. Һәм инде улар ҙа залды тултыра. Барыһы мәктәп директоры Гөлбаныу Исхаҡова һүҙенән парта артына 128 беренсе класс уҡыусылары ултыра. Мәктәпте 38 11 класс уҡыусылары тамамлаясаҡ. Мәктәп етәкселеге тик сифатлы белем бирергә вәғәҙә итә. Я благодарю родителей, которые остановили свой выбор на школе номер 6. Она успешна, она интересна, она открыта для всех. В этом году мы выпустили 23 выпускника, которые поступили в вузы Республики Башкортостан и Российской Федерации. И во всех начинаниях это творческие конкурсы, это олимпиадное движение, это спортивная жизнь. Всегда школа номер 6 показывает очень хорошие результаты. Я надеюсь, и этот учебный год будет успешным для всех. Ҙур иғтибар был көндә әлбиттә беренсе класс уҡыусыларына. Бәләкәстәр әҙерәк юғалып ҡалған һәм тулҡынлана. Әммә бөгөн тап уларға, иң бәләкәстәргә педагогтарҙан ҡотлауҙар һәм өлкән кластарҙан өгөт-нәсихәттәр юлланған. День начала учебного года я подарок, ребята, припас. Пусть пятерка вот эта чудесная в дневниках поселится у вас. Ижади сығыштар һәм ҡотлауҙарҙан һуң иң тулҡынландырғыс мәл етә. Тәүге ҡыңғырау яңғырай. Ул балаларҙың оло белем юлына сәйәхәте башланғанын аңлата. Кисәге кескәйҙәр өсөн мәктәп йылдары башлана. Өлкән кластарға яуаплы киләсәктәрен һайлау ваҡыты. Линейканан һуң бар синыфтарҙа ла тематик класс сәғәттәре үтте. 33-нсе тапҡыр балаларҙы 1 сентябрҙә ҡаршы ала уҡытыусы Ольга Золотарева. Бик яратам үҙ эшемде, ти ул. Я в школе работаю 33 года. Это уже мой не первый набор. И как и в прошлых годах, я всегда 1 сентября встречаю, наверное, как и родители, как и все остальные учителя, с волнением и с радостью, с ожиданием счастливых глаз детей, родителей. Работа моя мне очень нравится. Яңы уҡыу йылы нисек үтерен ваҡыт күрһәтәсәк. Ә әлегә уҡытыусыларға илһам һәм тыңлаулы балалар, уҡыусыларға уңыштар һәм яңы еңеүҙәр теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.